Salom, senina-senina Mamre, jumpa kita mulihi i bas PA Mamre erpalasken Lukas 2 ayat 41 seh 52 alu tema, "Aku arus i rumah Bapangku." Ope kita nerusken PA enda ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, o Tuhan. Kami enggo ersikap ngurati katandu. KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah kami selaku Mamre mediate nandangi anak-anak kami, guna mabai ia, gelah itandaina Tuhan alu payo. Reh kami i bas Kristus. Haleluya. Amin. Pengogenta erpalasken Lukas 2 ayat 41 seh 52 bagenda katana, Jesus sanga anak-anak i bas Rumah Pertoton. Tep-tep tahun orang tua Jesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Jesus 12 tahun, berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Kenca dung perayan e, mulih ia, tapi Jesus tading i Jerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e. Iakapna kin Jesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Jerusalem e nari. Kenca erdalan sada wari e maka idaramina ku kade-kadena ras teman-temanna. Perban lalap la ia jumpa, e maka mulihken Jusup ras Maria ku Jerusalem ndaramisa. I bas wari si peteluken idapetina Jesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Ibegiken Jesus pengajaren guru-guru e, janah isungkunina pe. Janah adi nungkun guru-guru e man bana, mamang ate kalak kerina megi jabapna si dem kepentaren e. Orang tuana pe mamang atena ngidah ia. Jenari nina nandena man bana, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Erjabap Jesus man bana, "Engkai maka idaramindu Aku? La kin ietehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Tapi la iangka nande ras bapana kai si ikataken e. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret, ibegikenna kata orang tuana. Kerina si enggo jadi enda itimbangken nandena i bas ukurna. Jesus pe reh belinna dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Senina-senina Mamre, bahan peanta sekali enda cukup penting i bas pesikap masa depan gereja si terkait ku bas anak-anakta si genduari, apai ka adi sikaitken ku bas tema tahunen GBKP 2021, e me generasi muda menjadi berkat. Adi siperdiateken kai enda si enggo sioge, tentu lit piga-piga hal si perlu sitengeti kerna si enda. Sabap lit kaitenna kari ku bas kai si ban gerejanta i tengah-tengah GBKP. Rikutken aturen agama Jahudi, dilaki si enggo dewasa wajib kal berkat ku Jerusalem telu kali setahun, guna ngelakoken telu wari raya si mbelin, erpalasken Keluaren 23 ayat 14 seh 17, bage pe Ulangen 16 ayat 16. Situhuna, i bas Ulangen 31 ayat 12 pe isenaken nge maka diberu-diberu pe banci ikut guna ngerayaken Paskah e. Tapi adi inganna tading ndauh i Jerusalem nari, bagi Jusup ras Maria, biasana ia berkat sekali setahun ngenca, e me i bas wari Paskah, erpalasken ayat 41. Wari Paskah e iperingeti terkait ku bas ndaratna kalak Israel i Mesir nari, janah ianggap enda me palas agama Israel. Jenari anak-anak si enggo umurna 13 tahun, ia enggo ianggap dewasa i bas aturen-aturen agama. E maka paksa si e, sekalak anak dilaki enggo jadi anak Taurat. Artina, maka ia seterusna enggo wajib makeken Taurat ras kerina ketentuan undang-undang agama. Adi i bas tahun ope si e, ntah pe ope umurna 13 tahun, Taurat ntah aturen-aturen agama iajarken nge man bana. Tapi secara biasa ras ilatih kalak enda guna patuh man perentah-perentah Tuhan. Jenari kenca umurna antara 12 seh ku 13 tahun, i je ibereken me pelajaren si cukup mberat. E makana Jesus pe tepung si ia umurna 12 tahun, ikut berkat ku Jerusalem guna ngerayaken wari Paskah. Erkiteken tahun berikutna ia enggo wajib ikut ngerayaken wari Paskah e, sebab i je ia enggo igelari anak Taurat i bas umur 13 tahun. Adi siperdiateken perdalinen i bas Nasaret ntah pe Galilea nari ku Jerusalem, biasana enda waktuna lebih kurang 4 seh 5 wari. Adi mentas ia arah kepar Lau Jordan. Tapi adi merudu kalak-kalak enda, banci ia mentas arah Samaria. Biasana kalak Jahudi i bas ia berkat ku Jerusalem, lit rombongenna, ntah rombongen sada kuta, ntah sada wilayah. E maka aminna pe waktu jarak tempuh lebih kurang 4 seh 5 wari, banci iakap labo kal mberat erkiteken nterem ia lit arak-araken, tawa meriah, Song rende ka ia, je kari gelap wari, ngadi me ia i bas ingan persinggahen. Jadi adi enggo wari berngi kalak enda pekesahken i je me ia tunduh, i bas ingan si aman. Jenari kenca seh ia i Jerusalem, ilakoken me perayan Paskah, dekahna pitu wari. Saja i bas wari si pemena, i je me ia nggeleh persembahen ntah pe korban Paskah. Kenca jenari enggo bebas bicara la pe ikutina seh sada minggu, terserah man bana, tapi biasana adi enggo seh Jerusalem, kalak enda kirikenna nge warina sada minggu sekaligus refreshing, gelah ngalah-ngalah pe nangtang kerina. E makana enggo banci ia mulih. I jenda me terjadi salah paham. Jusup ras Maria erpengakap maka Jesus enggo ikut ras rombongen si arah lebe ntah si arah pudi. Aminna gia labo idahna, bagem iakapna. Jelma si bage teremna tentu la mungkin lalap ras-ras i bas perdalinen. Erkiteken enda labo desken sada pawai si teratur. Banci ka, adi dilaki rombongenna, ia agak meter dalan. Adi diberu ras anak-anak, banci ka arah pudi, tapi kedungna kari, i bas ingan persinggahen enggo jumpa je kerina. Orang tua ndarami anak-anakna, e maka jumpa ia, man kerinana. Artina pasti jumpa. Seh me warina kalak enda pekesahken, e maka Jusup ras Maria ndarami anakna Jesus. Tapi sengget kal ia erkiteken kai? Erkiteken i bas berngi ndai enggo pe idarami ku jah ku jenda labo idahna. Enggo kal erguapan dia ukurna, la banci lang ia arus mulihken ku Jerusalem. E maka i bas wari si peteluken, jumpa me ia ras Jesus idahna i bas rumah pertoton sangana megiken pengajaren guru-guru Jahudi, song nungkun ka ia, song mbereken jabapen, janah kerina kalak mamang atena bage pe bapa ras nandena erkiteken baik penungkunen ras jabapenna tuhu-tuhu dem alu kepentaren. Tentu si enda, kai si jadi, e me hal si la pernah ipikirken bapa ras nandena, bage pe guru-guru taruh Jahudi ngidah Jesus e me kalak si tuhu-tuhu pentar. E makana i bas ngidah si la banci lang Jusup bage pe Maria, turah ka bingungna, turah ka riahna, tapi banci ka merawa atena. Saja tupung Maria ngerana man bana nina, la banci lang itahanna nge emosina. Sab nina, "Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Bagem nina ngerana man anakna. Tentu, i bas perkataan Maria, ia lanai bo terturiken uga ukurna. Tapi kai nina Jesus man bana, "Engkai maka Aku idaramindu, la kin itehndu Aku arus i rumah BapangKu?" Si enda labo iangka orang tuana. Labo iangka orang tuana maka Jesus e me Anak Dibata si kedungenna igelari Mesias, Ia pagi si nebusi dosa-dosa manusia. Guna si e, kenca dung ia ercakap, ikut me mulih ku kutana Jesus ras orang tuana. Kenca setahun ia enggo jadi anak Taurat si ertanggung jawab guna ngelakoken Taurat si teridah arah kedewasanna selaku anak-anak Taurat, bage pe ia ndaiken dahinna sue ras pendahin bapana selaku tukang kayu. Man banta senina Mamre, bagenda me kecibalna. Saja kenca Jesus ngerana kerna Dibata Bapana, bage pe selaku anak, tetap ia patuh man Jusup ras Maria, ihamatina erpalasken pedah si pelimaken. Kerina si enda itimbang-timbang Maria i bas ukurna kai si ikataken Jesus. Bagenda Jesus mbelin subuk secara perdagingen bage pe pertandin, janah Dibata pe erkeleng ate man bana ras manusia. Tentu si enda sada hal si menarik siakap. I ja Jesus kenca jadi anak Taurat, mbelin tanggung jawabna ras memang kalak Israel. Enda merupaken sada program si penting. Enda me skala prioritas. Adi enda enggo tercapai, anak jadi anak Taurat i bas umur 13 tahun, kebayaken secara perukuren, bage pe mentalitas ras spiritualitas enggo jadi kehagan i bas jabu orang tuana. Senina-senina Mamre, rikutken tujun peanta sekali enda, gelah Mamre meteh maka budaya Jahudi mereken ruang man anak-anak i bas rumah pertoton. Ndai enggo terbukti. Adi kin anakna enggo umurna 12 tahun, memasuki umur 13 tahun, i je pagi ia jadi anak Taurat, enggo iban persiapen gelah itehna. E maka labo kita heran, sanga genduari enda berlaku man kalak Jahudi. Genduari uga kita selaku Mamre ncidahken tanggung jawabta, mereken ruang man anakta i tengah-tengah gereja Tuhan. La kilah mon kita lupa naruhken ia guna erlajar ngawan? Adi sempat kin Mamre lupa naruhken anakna guna erlajar ngawan, e artina kita pe selaku Mamre situhuna kurang mediate nandangi masa depan anak-anakta. Jadi, arah bahan peanta sekali enda, sada persinget man banta Mamre, uga Jusup ras Maria mempersiapken Jesus jadi anak Taurat i bas umur 13 tahun. Kita pe bertanggung jawablah mbabai anak-anakta gelah seh pagi waktuna ia erlajar ngawan, la ketadingen, tutus atena, icidahkenna uga kin kehamaten man Dibata, ietehsa i ja kin rumah bapana si tuhuna. Adi kin enggo ieteh anak-anakta i ja kin rumah bapana si tuhuna, e me Bapa si ni Surga, e malem kal ate. Bicara kapndu anakta reh man banta ngerana nina, "Pak, aku tahun si reh ma enggo erlajar ngawan, ma enggo banci, Pak." Bicara bage kapndu nina, i kuakap malem kal ateta kerina. Enda lang, kita pe lupa, ia pe la mediate, ku ja pagi dungna anak-anakta e kerina. Tentu enda enggo jadi sada program prioritas bas jabunta. Anakku enda tubuh tahun sekian. I bas gerejanta iaturken, adi enggo umurna 14 tahun ia enggo banci erlajar ngawan, taruhken ku gereja. Janah labo saja je hanya erlajar ngawan, melala je ruang si banci pakeken man bana. Em dalinna lembaga Mamre banci memfasilitasi gereja enda, arih-arih ras runggun gereja, gelah min peran ruang anak enda sembari ia erlajar ngawan, banci ka bahan kegiatenna, ntah ikutken ia ngalo-ngalo tupung kebaktin Minggu, ikutken ia uga erbahan administrasi gereja, pesikap gedung gereja, mbersihkenca, menata gereja. Jenari Mamre banci erban program ras Moria, gelah min anak-anak seminggu sekali ipetandaken man bana ruang budaya, ntah landek, ntah ertutur, orat nggeluh bas kalak Karo. Enda ma perlu sibekali. Sabap adi anak-anak enda labo tandaisa budaya Karo, e banci jadi kehamatenna pe erkade-kade banci kurang. E maka perlu kal bagi ka si bahan Jusup ras Maria, ipetandakenna tanggung jawabna selaku anak torat pepagi, e maka ipersiapkenna, iberekenna ruang 4 seh 5 wari erdalan ku Jerusalem. Adi genduari ndauh pe rumahta, enggo me sikap ndeher ku gereja. Erkiteken fasilitas enggo lit i bas kita alu kendaraan ntah mobil. Bicara udan pe wari e, lanai bo siakap masalah naruhken anakta ngikuti erlajar ngawan i gereja ras kegiatan-kegiatan si debanna. Bage pe, tujun si peduaken ndai, gelah Mamre mendukung anak si nguda muat bagin i bas pelayanan gereja. Tentu bagi si ndai. Mbue denga bentuk pelayanan i bas gereja enda si banci iisi anak-anakta si nguda, baik kerna musik, song leader, ntah pe ia ngaturken parkir, operator, i bas sound system, i bas live streaming, ras mbue denga banci ia silibatken. Artina, ialah padah kal kerina pertua diaken mborong sada gereja enda. Memang kita pe ngasup nge. Saja berekenlah ruang. Jadi, ola kal lupa kita mbereken ruang man bana. Sabap di labo sibereken ruang e man bana, di labo sibereken kesempaten man bana, digan nari nge banci ia ikut muat bagin. Guna si enda mulihi man banta selaku Mamre. Gelah banci enda terjadi, terwujud, ya, kita pe Mamre, tutus min. Adi kita pe labo kemedi ate ku gereja, sempat tang siban, deba la ka pernah menggep pe. Uga nge kita banci ikut terlibat. Aku ningku megati bagenda man perpulungen. Anak-anak labo ndigan pe man seruhen ku gereja, ya. Perlu si garis bawahi. Anak-anak labo ndigan pe man seruhen ku gereja, tapi anak-anak ras ndeharanta man baban ku gereja. Kita Mamre arah lebe. Ia anakku, ia ndeharangku. Pesikap kerina fasilitasna. Adi bage siban, yakin kal aku 99% jemaat GBKP ikut terlibat i bas gereja. Jadi enda man banta perbeben. Enda me dahinta, gelah anak-anakta ngaku ia, "Aku arus i rumah Dibata." Artina, kai gia sekolahna, kai gia pagi pendahinna, rumah Dibata skala prioritas ku bas kegeluhenna. Erpalasken Matius 6 ayat 33 nina, "Tapi si pentingna, daramilah lebe Kerajan Dibata ras kebenarenNa, maka kerina pagi icukupi man bandu." Enda pengertin tema i bas PA Mamrenta enda. Gelah min anak-anakta ngaku, "Aku arus i rumah bapangku, aku arus i rumah Dibata." Jenari ulu kegeluhenna, adi enggo ia nggeluh i bas rumah bapana, i bas rumah Dibata, la banci lang, uga gia doni enda pagi, baik bas pendahinna, perjabunna, uga gia je pergulamitna, lanai banci ia italuken doni enda. Ma malem dage ate. Adi anak-anakta enggo sipersiapken bertanggung jawab bagi Jusup ras Maria. Inget, Jusup ras Maria. La min ndai ma banci nina Jusup, "Iah, enggo me toh. Aku latih kuakap, jenda me kutimai. Kam ujoh toh, embah temanndu." Banci nge bage nina Jusup, tapi la kin bage uratna. Anakna ras, ertanggung jawab ia duana. Ola sempat sipediat, Moria saja ngurusi anak-anakta. Reh ninta ia, enggo kubereken bana belanja, enggo kuban cukup kerinana. Inget Jusup ras Maria, duana ia. Labo sisada-sisada. Sabap e anak ras, tanggung jawab ras. Dibata pe masu-masu kal, adi orang tua nande bapa si ku denga erbenting kibul ngajari anak-anakna ras naruhkenca ku rumah Tuhan, gelah tuhu-tuhu pagi pengakunna, "Aku tading i rumah bapangku." Jadi adi enggo kata Dibata nggeluh i bas ia, ibarengi alu dukungen budayanta, si e pagi tetap jadi warisen man bana, GBKP tetap lestari, uga gia pagi kemajuan zaman, kemajuan teknologi enda informasi. Tapi ciri khas GBKP lalap teridah melekat i bas anak-anakta perban kai, perban ia tetap i rumah bapana, ngukuri si mehuli, guna si kai pe pagi silakokenna, kerina mehuli. Bagi Jusup ras Maria, itaruhkenna, idewasakenna Jesus jadi anak torat i bas umur 13 tahun. Makana man banta Mamre, marilah siperdiateken kerinana. Asa kai genduari umur anak-anakta, tiap tahun ia ulang tahun, perdiateken. Adi enggo kin deher waktuna, persiapken ia, gelah anakta pagi ngaku, gereja enda me rumah bapana, bas gereja nari me ia pebelin, ras berkembang, ras bertumbuh i bas kai pe. Gelah pepagi kai gia pendahinna, uga gia pagi sikapna, geluhna, bayakna, jeniusna, tetap ia meteruk ukur, la megomba man ise pe, mehamat man Dibata, kelengina kita nande bapana. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Malem ate kami, o Tuhan, arah kataNdu enggo kami ipersingetiNdu, gelah kami selaku Mamre banci mendewasaken anak kami, ras ngaku pagi ia maka Dibata kap bapana, janah tetap ia tading bas rumah Tuhan. Jenari pepagi berkembang, bertumbuh, gelah kai pe pagi Bapa si dahikenna ngena ate Tuhan. Reh kami i bas Yesus, haleluya. Amin.